ШолгӀа вайн билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Иза иштта парламент хьокъехь дерг ду вайн билгалдаккха лууш. Вай цкъа а аьлла дац, депутаташа, шайн къомо хаьржина депутаташ бац, уьш къобал хилла бац, уьш бакъ бац, вай цкъа а аьлла дац дона. Вай цкъа а аьлла дац, церан шайн маршо йохказа болу къоман векалш санна, депутаташ санна, шайн парламентский деятельность лело йиш яц, постановленеш араяла йиш яц аьлла дац вай цкъа а дона. Вай аьлларг хӀун ду, юха хӀума шен цӀарца дийцар ду-кх дона. Вай аьлларг иза полноценный действующий институт власти парламент хуьлийла дац. Цу чуьра цхьаберш дӀа а кхелхина, цхьаберш кара а бахана, цхьаберш дехьа а бевлла, и бух беснарш, цунах полноценный парламентский деятельность, шен законодательный болх бан а тахана, я тӀеман заманца а аьтто бац, я вуьшта а шен состав эр ду вай, шен чохь бисина болу депутаташца а аьтто бац. И аьлла-кх вай дона. И вай ца аьлча, вайга тӀехьоьжуш долу хӀара дуьненна, массо а дуьненна а гуш ду иза дона. ТӀаккха вай, хӀан, тхо полноценный парламент ю баьхча, хӀара дуьне вай ца кхардийта, хӀара дуьне вай ца делийта бен, и бен кхин цхьа а хӀума а дац дона. Конечно, тахана цунна законодательный деятельность ян йиш яц оцу парламенте дона. Амма цунна оцу бисина болу депутаташ, как в рамках депутатов депутатской группы, сохранившей верность идее независимости и не предавшей эту идею, как то, что осталось от нашего парламента, церан постановленеш араяха а йиш ю, и вай цкъа а тӀехтиттина а дац дона. ТӀаккха цу юкъахь тоже ши крайность ю дона. Я хьо парламент къобал еш ву, я хьо парламент къобал еш вац бохург. Ши харц ду иза дона. Вай бехна дац иштта дона. Вай шен долуш дерг дӀааьлла вай дона. ХӀуманна шен йолушйолу цӀе яьккхина вай. Валлахи, вай шен йолушйолу хӀуманна цӀе йоккхуш ца хилахь, долуш дерг вай дӀаолуш ца хилахь, вайна желаемое за действительное выдавать дича, вайна нах ма кхардабо вайх. Дуьне ма деладо вайх, я вайш хьалаьцна Ӏалашо кхочуш ма ца хуьлу вай. Иза вайн зене ду, иштта хӀума хилар дона. Тахана вай и претензи ю Ӏедал ду бохуш деш болу уггар хьалха Закаевга дона. ТӀаккха цара юха тӀаккха ас билгалдоккху, именно Закаевс цунна ша лаха безаш болу хетахь дона, 2007 годехь массаьрца барт ца лохуш, катоьхна шен Ӏедал хилла лаьара, тӀаккха цуьнца къовсавелла Ахьядца диллар, оцу хӀумано гура буьйхира вай политикан дона. ТӀаккха цу юкъахь дона, шайн парламенте декъашхо депутаташ шайн роль ловзо гӀиртира, шайн елла йолу оцу викалато дона. Шайн яхьлучу кепара дӀа а яхьира цара дона, цу юкъахь тӀаккха цхьацца гармалзалхаш хилла дона. И хӀумаш листа а листина тахана, хӀокху хӀуманна бахьана хилла волу стаг а тахана марсаваьлла воьдуш гуш ву вайн дона. И марсаваьлла воьдуш ву тахана, хӀора шен хӀуманна тӀехь латта а лаьтташ, цхьа кӀезиг хӀуманашах тийса а луш, цхьа магийта йиш йолуш дерг мага а ца магийташ, йолуш йолу хӀума цӀе яьккхича, Дела, хьо бакъ лоь хӀокху тӀехь, Джамбулат, я хӀокху тӀехь хьо бакъ ца лоь, но хьо бакъ ца лерина билгало, хӀара ю аса соьга хьаолуш хилчахьа, коьрто хьалоцуш долу тӀелаца кийча ву со дона. Со бусалба стаг ву, Делах кхоьруш стаг ву, я харцо юьйцур йолуш стаг вац, амма магийтахьа бохуш долу хӀумаш дуй, уьш и вай магийтарш дуй, хӀинца хьадаьхкина 20 шарахь уьш ду вайн бале доьлуш. ХӀума мегаш дерг магийта деза, ца мегаш дерг иза бух тӀехь доцу хӀума ду, иза ца мегаш дерг. И вай магийта дезаш дац дона. И магийта бохуш верг зуламхо хета суна дона. ТӀаккха вай долуш дерг дӀааьлла-кх дона, иштта оцу шина хӀуманна тӀехь дона, оцу закон 2002 года, тӀаккха парламент декъашхой, депутаташ хьокъехь, иштта и ши билгало ян лууш вара со тахана хӀара прямой эфирехь, уггар хьалха.